Vajtswv coj peb nyob ib xyoos dhau xyoo los txog rau lub xyoo no, peb ua Vajtswv tsaug rau Vajtswv txoj kev hlub. Xyoo no peb kuj zoo siab ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv tau qhib txoj hau kev thiab tau coj cov tsav xwm hauv koom haum xws li uas nag hmo xib hwb Luam twb los muab Vajtswv txoj lus rau peb yom, no yog thaum peb tos ntev los lawm, zoo nkaus li puag thaum peb ntseeg kav no, peb tsis tau pom ib tug xib hwb uas hauv koom haum yuav sawv cev es tuaj txog rau hauv pawg ntseeg, tuaj muab Vajtswv txoj lus rau peb sawv daws. Tab sis los rau lub xyoo no, peb kuj ua Vajtswv tsaug, Vajtswv coj txoj hau kev, es Vajtswv pub cov xib hwb tuaj txog rau hauv pawg ntseeg thiab tau muab Vajtswv txoj lus. Tab sis ib qho nyuaj zog rau peb mas yog ib leeg nws yog mus lawm ib haiv neeg yom, los yog lawv ib haiv neeg, peb yog peb haiv neeg. Ces thaum zoo li no nws kuj yog li uas nag hmo peb tau mloog xib hwb Hmoob Ciaj yog tus txhais cov tej yam kuj nyuaj rau peb, thiab kuv saib kuj tsis nyuaj rau peb xwb, tab sis yeej nyuaj rau xib hwb ib yam nkaus. Kuv ntsia xib hwb zaum ntawd mloog peb cov suab nkauj mas zoo nkaus li peb Hmoob tias tshuab raj rau twm qhov pob ntseg na, rau qhov xib hwb tsis paub xyov nws hais dab tsi li lawm. Tab sis yog kuj siab ntev nyiaj thiab nyob nrog peb rau txoj kev koom txib tsheej no. Tab sis ib qho no ces yog peb pom tias cov xib hwb lawv tuaj li ntawd ces peb pom tias muaj ntau yam uas txhawb rau peb cov tswv cuab. Kuv pom xyoo no muaj cov pawg ntseeg uas nyob rau ib ncig no tuaj coob dua, rau qhov tej zaum xyov tias yog peb yeej npaj lub siab tuaj koom txib tsheej los sis yog peb xav tuaj pom xib hwb no yom, xav tuaj pom xib hwb, xav tuaj saib xib hwb no paub tsis tau hauv peb lub siab. Tab sis zoo siab uas txawm li cas no los peb sawv daws tuaj coob tuaj ntau pawg ntseeg tuaj ces no yog qhov kev zoo siab. Peb pom hais tias thaum peb tib neeg yuam kev, poob kev txhaum los sis tawv nyom Vajtswv lawm mas tib neeg raug them nqi yom. Li nag hmo xib hwb Koo los qhia no mas peb pom muaj ciam na yom, nws muaj nrim. Peb koom ib leej txiv tab sis mas peb cov ncauj lug tsis sib thooj na yom. Qhov ntawd nej paub qhov keeb chiv yog chiv ntawm qhov uas Vajtswv tias dej yeej tsis nyab lawm, tab sis lawv tias tsam nyab no ces lawv thiaj puab tus dab tsi, tus npej thuam. Ces qhov lawv ua li no thiaj ua rau tib neeg raug them tus nqi uas peb nyias muaj nyias lus li lawm, ces ib leeg hais ib leeg tsis to taub li lawm. Ces peb pom qhov no tej yam uas nyuaj kawg li, tab sis qhov zoo siab yog qhov uas txawm yog nws yog nws ib haiv neeg no los peb koom ib leej txiv koom ib txoj kev ntseeg, ces peb thiaj tau tuaj koom ua ke pe hawm Vajtswv, ua nkauj koom Vajtswv thiab mloog Vajtswv txoj lus. Nyob rau Vajtswv txoj lus mas peb pom hais tias nws hais ntau hais tias yog leej twg muaj qhov pob ntseg no ces kom mloog Vajtswv txoj lus, los sis tias kawm Vajtswv txoj lus. Ces ntseeg tias nyaj peb cov tuaj zaum no puav leej muaj qhov pob ntseg tuaj tuaj yom, puav leej muaj qhov pob ntseg. Ces nej nrog kuv nthuav Vajtswv txoj lus nyob rau Lukas tshooj 2 nqe 10 txog nqe 11. Peb nthuav Vajtswv txoj lus uas yog txoj moo zoo dhau Lukas tshooj 2 nqe 10 txog nqe 11, ces peb yuav nyeem ua ke. Vajtswv txoj lus nyob rau phau Lukas tshooj 2 nqe 10 txog nqe 11 no nws hais li no: Tiam sis tus tim tswv ntawd hais rau lawv hais tias, nej tsis txhob ntshai, kuv los ntawm no yog coj txoj moo zoo uas yog txoj kev zoo siab kawg nkaus rau txhua haiv neeg los qhia rau nej paub. Hnub no nej tus Cawm Seej twb yug los rau hauv Daviv lub nroog lawm, nws yog Khetos uas yog tus Tswv. Peb ua ke thiab peb thov Vajtswv lawm. Leej Txiv Vajtswv ntuj, peb ua koj tsaug uas koj coj peb tau muaj sij hawm tuaj koom rau lub koob tsheej rau xyoo no. Es lub sij hawm peb tau hu nkauj qhuas koj los txog rau lub sij hawm no peb yuav los mloog koj txoj lus. Thov koj coj peb, nyob nrog peb, koj rhuav tshem tej kev nkees kev tsaug zog, kev qaug zog kom txav deb ntawm peb sawv daws. Koj rhuav tshem tej kev tab kaum cuam tshuam kom txav deb tib si. Thov koj tus Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv ua dej ua num nyob rau peb txhua tug lub siab, es kom lub sij hawm hnub no peb kawm tau koj txoj lus zoo. Es thov koj pub tswv yim kev txawj ntse los ntawm Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv rau nyuam yaus tus kheej uas sawv cev ntawm no yuav cev faib koj txoj lus rau koj cov me nyuam. Yog li ntawd thov koj qhib cov uas yog cov ntseeg nrog rau cov kwv tij neej tsa tej nom tej tswv uas tuaj zaum nyob rau chaw tsev no, es kom sawv daws muaj lub siab tiaj tus txais tau koj txoj lus zoo, es lub sij hawm peb yuav los mus mloog koj txoj lus ua ke, muab lub sij hawm thiab peb sawv daws fij tso rau koj tus coj, peb tuav txoj Tswv Yexus lub npe thov. Amees. Cov thiab sawv daws zaum. Peb yeej hnov uas txog Hmoob cav txog tus cawm seej, mas peb hnov ntau. Peb hnov luag hais txog tus cawm seej nyob rau ub rau no, nyob rau ntog teb, nyob rau lwm thaj tsam, mas peb hnov luag hais ntau. Thiab tej zaum feem ntau peb yuav paub txog tus cawm seej Yexus, peb yeej hnov lawm thiab. Yog li ntawd hnub no kuv coj peb los mus mloog txog lub ntsiab lus tias tus cawm seej twb los yug. Qhov no yog lub ntsiab lus uas tus cwm tswv tau los hais rau cov tub yug yaj nyob rau tom nras liaj. Tus cawm seej twb los yug. Mas kuv ua Vajtswv tsaug uas kuv kuj tau mus thov Vajtswv pab rau tej tug niam tsev uas nyob rau lub sij hawm uas nws yuav los tu tub tu kiv, es pheej zoo nkaus li twb txog lub sij hawm tab twb tsis tau tau raws li lub siab xav no, nws twb tsis tau tau kom cov ua dej num, cov txwj laug, cov ua Vajtswv tes hauj lwm mus thov Vajtswv pab rau. Mas ib qho uas sawv daws cov uas mus nyob ntawd tos tshaj plaws li no, tos ntsoov tias thaum twg thiaj tau kiag mos liab. Yog leej txiv thiab tus niam tsev uas nws ris lub ntsa uas ntawm qhov uas yuav yug tus me tub ntawd mas nws yog tus uas tej zaum kuv paub tsis tau, kuv tsis yog niam tsev, kuv tsis tau yug tus me nyuam, tab sis kuv ntseeg tias nej yug mas nej paub, nej paub tias mob mas yog mob yus lub plab puas yog? Mob yus lub plab nej paub tau tias thaum twg tej zaum nej kuj yuav tos tos tias thaum twg thiaj yuav tau. Cov niag uas tuaj tos ntawd xws li tias tej thaum niam tais lawv tuaj, tej thaum mas niam pog kuj nyob ntawd, tej thaum txiv yawg lawv thiab, tej thaum nej ho tej tus txwj laug tuaj thov Vajtswv pab nej lawm thiab, tej zaum tej viv ncaus, tej niam tsev nyob rau hauv zej zog los lawv kuj tuaj thiab. Mas qhov sawv daws tuaj nyob ntawd mas sawv daws tos ntsoov tias thaum twg thiaj tau mos liab. Thaum twg nej hnov, thaum twg hnov quaj nrov qab ces sawv daws, o yog tau tiag lauj. Nej puas li? Tsis txog tau mos liab lawm lauj. Qhov uas thaum ntawd mas kuv tau mus nyob rau ib ob tug niam tsev mas thaum sawv daws, thaum tus me nyuam lub suab quaj tawm plaws uas sawv daws tias tau tiag lauj no mas tag nrho cov neeg ntawd ntsej muag luag kiag li os, ntsej muag luag tag li lawm. Yog pheej tsis tau li no mas tus twg los kuj ntsej muag tsawv, rau qhov yus muaj kev txhawj, cas twb mob mob plab kuj tsis txawj tau li no, ua rau yus meem txom xeeb txob lossis muaj kev txhawj. Mas peb yeej paub txog tus cawm seej Yexus los yug yog ib yam uas tshwj